ဓမ္မမိတ်ဆွေသူတော်စင်အပေါင်းတို့၊ ရတနာရွှေမိုးငွေမိုးများရွာသွန်းဖြိုစင်သော မဟာဝိရပမန္တတော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammo me saraṇaṃ, natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Samādhi pañca sīlaṃ atthaṅgami sudesitaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na jīvitadvārapi kātuṃ buddhassa kenaci. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na ñāṇadvārapi kātuṃ buddhassa kenaci. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na rasmidvārapi kātuṃ buddhassa kenaci. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Buddho bhishagyopi na hi lohitassaraṇaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sattā me buddhaseṭṭhāpi sattaro natthi sabbadā. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sattā me buddhaseṭṭhāpi sattaro natthi sabbadā. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sattā me saṅghaseṭṭhāpi sattaro natthi sabbadā. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etaṃ saraṇaṃ upemi, mariṃ na vessati. Etena saccavajjena, pavassanusatayaraṇā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etaṃ saraṇaṃ upemi, mariṃ na vessati. Etena saccavajjena, pavassanusatayaraṇā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etaṃ saraṇaṃ upemi, mariṃ na vessati. Etena saccavajjena, pavassanusatayaraṇā. Mahāverapamādā niṭṭhitaṃ.ဤမှာ ဝရပမာဏတော်မြတ်ကြီးကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကြသူများမှာ စည်းစိမ်ဥစ္စာ ရတနာ ရွှေမိုး ငွေမိုးများ ရွာသွန်းပျိုးသကဲ့သို့ တိုးတက်ကြီးပွားစေနိုင်၏။ ချစ်စရာကြီးများမှာ တစ်နေ့နှစ်ကြိမ် ခုနစ်ကြိမ် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်အဓိဋ္ဌာန်၍ ဤမဟာဝရပမာဏတော်မြတ်ကို နိစ္စဓူဝ ဝတ်ပြုပူဇော်ပါက ထူးခြားမည် ရတနာသုံးပါးအဖို့တွင် ဂုဏ်တော်များကို ပိုနိုင်သလောက်ပိုလျင်အောင် စီမံထားသဖြင့် ပွားများရသူအကျိုးမှာ အလွန်ပဲများပြားလှ၏။ သမ္မာဒေဝ နတ်ကောင်းနတ်မြတ်များ အထူးချစ်ခင်မဆကြစေ သူတော်ကောင်းများနှင့် အစဉ်ထာဝရ လက်တွဲရမည်။ ဤမဟာဝရပမာဏတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်၍ ရတနာရွှေမိုးငွေမိုးများ ရွာသွန်းပျိုးနိုင်ကြပါစေ။